Ojoi didapoton akasi sianima Jesus mandok iseulani na ubaga di harajaw banua kijang. Jadi di jauh Jesus masada daktanak di pacongjong mai tu tonga nasida donginin nama situtudo na hudok kontuhamu molo somula wahamu kabesongon daktanak tung nasobongot hamu tu harajaw banua gijangi. Asana pau dirina songon daktanakon ido na ubelga di harajaw banua gijangi. Jana macakon daktanak na songonon makite guahu audo na jinakon na disi. Alai na mangkasi bisada siya na metmeton akan napok siya diau tingkanan ma kinatukon losung batu tukukungna lau mangalonokon ibana tulau na bubagasi. Oi jea nipoh tibion ialap ni gasip tang tagbayan sogo nian gasip alai magjia majoma na pagohotsa. Alai molotong digasipi tanganmu manang patmu ho gotap jala bolokon aido menggan mati bariba manang lupoko bongok tuhangoluan sian menambah dua tangan dohot mag dua bat bolong tu api sai salelegna molotung digasipi mata miho pulsikon jala bolokon aido menggan mag mata sada ho bongot tuhangoluan sian na mag mata dua bolong tu api nagoko jaga mahamu sotung maghuni gohamu mirasada sian na metmeton ai hudok matuhamu di ida akas sugu-suguan nasida na di banua gijangi do toktong bohini damang na di banua gijangi ai naunggodo anak di jolmai paluau namago pehado gohamuna adong ma di sahalak 100 biru-biru kabe mago sada siani data di konon nama na sia pulusia idito lau mangalului namagui nasitong ma nahudok tuhamu anggodung jupangsa lasan magohana midai asamida na sia pulusia na somagui suasongoni do gohani amamuna na di banua gijangi adipangido do na naing unang mago agi asada sian na metmeto. Alai molo magdosa dongan mi topot jala ajari bana holan hamu padua molo tangi oko dapot hodo ibana kabedongan mumuse. Alai angko so ditangi oko agaon madonganmu sada manang dua asaina tidak kun ni dua-dua manang tolu halak nasahata. Alai molo so ditangion nang nasida paboa ma tunasahawiyai molo so ditangion nang huriyai etong maibana songon pagbego jala si calobeo situtudo na hudok kontuhamu nasa nani otomuna di tanoon hot mai tarihot nang di banua gijang jala nasa na pinalua muna di tanoon saut mai malua nang di banua gijang. Aku ni hudok madi hamu molo magdos ni goha manang dua siap kamu di tanoon tumangiakon manang hata dia pe jala on muna doi siandamang na di banua gijangi ale angko pungu dua manang tolupe maghite-hite guahu sai dongangaku doiban donasida dongi tidak sipetus mamandok ibada Tuhan sita 3 hali do sesaoku salah ni dongaku na do pakau pola do 7 hali gabe di dok Jesus matu ibana dada 7 hali do honokku tuho tung sita 70 hali 7 do otpe tudos maharaja banua gijangi tu sada raja na lau magdabu-dabu do akan aposona jadi dinamanuka mangetong ibana tarbuan matu jolona sada halak na magutang tu ibana salok sataleta jadi de leon jadi di baina soadong garakna di dokon gajahima gadi sonibana doho jolmana godi anakonna godi salu na dibana asadong garakna jadi maksud ba ujung ma na poso itu ada panna ninnama palabas maroham Ugarak petu ho saluhut nai. Jadi
asido rohani rajai dina posona di palua maibana badi sesama utang nai. Alai lo tu balia na poso ding tongon ma dapot sadongana na poso sahalak na magutang itu ibana 100 hupang gabe ditaku mai jalari pokihi ni nama garang mautang mi. Dongi maksoba ujung mai suma badonganna na poso matok palabas mago hamidau ogagag petu ho saluhut nai. Alai danggolo laudo ibana maku kondonganna pai madigagag utang nai. Jadi tung diida kadongana na poso na masai maksa isi tutu magawahana sida jadi lau mana sida tu gajai papon sa sude na masai gabe dijo gajai mana ibana didokma ho na poso na jahat sude utang mi husale sehun ala dielek-elek ho au dai kon songoni ma ho nian makasini ko didongan mu na poso songona na makasini ko hari ho jadi tagimas magajai di pasahat maibana tu pamokihi pai madikaga sude utang nai songoni do baino ni damang na dibano kicangi tu hamu anggoso di sesa hamu besian rohamuna salah di dongan muna.